Mynegwch gael istrad 48 yn y ffurf n ail istrad 3 ble mae n yn gyfanrif. Cyn i ni edrych ar y cwestiwn yma, gawn ni jyst adolygu sut da ni'n symleiddio syrdiau. Cofiwch bod ail istrad A llosif ail istrad B yn gallu cael ei mynegu fel un ail istrad os da ni llosi A a B efo'i gilydd. Felly mae ail istrad A llosif ail istrad B yn gwneud ail istrad A B. Beth da ni defnyddio'r un syniad yma pan da ni'n rhannu hefyd. Mae ail istrad A rhannu gyda ail istrad B yn hafel i ail istrad o A dros B. Gan ni jyst edrych ar rhywfaint o enghreifftiau cyn mynd nôl i'r cwestiwn arholiad. Wrth cysidro ail istrad 2 llosif ail istrad 3, cofiwch bod hyn yn gallu cael ei mynegu fel un ail istrad os ydym ni'n llosi 2 a 3 gyda'i gilydd. 2 llosif a 3 yn gwneud 6, felly mae ail istrad 2 llosif a ail istrad 3 yn gwneud ail istrad 6. Mi fedra ni defnyddio'r un rheol mewn ffordd gwahanol, lle os da ni'n cychwyn gydag un ail istrad, mi fedra ni rannu ail istrad 10 i fyny mewn i 2 ail istrad. Wrth ystyried ffactorau 10. Os da ni'n meddwl am ffactorau 10, mae gyda ni 1 a 10 a 2 a 5. Os da ni'n meddwl am 2 a 5 fel un enghraifft, fydda i felly rhannu ail istrad 10 fyny i ail istrad 2 llosif a 5, ac felly yn rhannu hyn mewn i 2 ail istrad drwy ysgrifennu ail istrad 2 llosgi gyda ail istrad 5. Di hyn ddim wedi symleiddio ail istrad 10, i wneud hynny mi fysa rhaid i ni ystyried rhif sgwâr mwy nag 1. Os o'n ni edrych ar y trydydd enghraifft, mae gennym ni ail istrad 2 llosif ail istrad 8. 2 llosif 8 yn gwneud 16, felly mae gennym ni ail istrad 16. Rwan mae 16 yn rhif sgwâr, ail istrad 16 yw 4, felly da ni wedi gallu symleiddio hynna ymhellach. Ond os da ni ystyried ail istrad 18 a meddwl am holl ffactorau 18, mae gennym ni 1 ag 18, 2 a 9, 3 a 6. Allan o'r rhestr yna ffactorau, mae gynnwch chi 1 a 9 sydd yn rhif o sgwâr. Os da ni feddwl am 9, yna be dwi'n mynd i wneud nesaf ydy rhannu 18 fyny felly i 9 llosif a 2. Mae hyn yn gwneud ail istrad 9 llosif a ail istrad 2. Ond y rheswm pam o'n i eisiau dangos un efo rhif sgwâr ydy, da ni'n gallu symleiddio hwn ymhellach. Ail istrad 9 ydy 3. Felly mae gennym ni 3 llosif a ail istrad 2 sydd yn gwneud 3 ail istrad 2. Mae hyn wedi symleiddio'r ail istrad. Mae ail istrad 18 yn gallu symleiddio felly i fod yn 3 ail istrad 2. Mae'r ail istrad ar ei ffurf symla pan nad oes rhif sgwâr heblaw am 1 yn ffactor o beth sydd yn yr ail istrad. Ond gan i fynd nôl i'r cwestiwn arholiad, mae gynnon ni ail istrad 48. Gawn ni'n gyntaf ystyried ffactorau 48. Gawn ni'n gwneud hyn mewn parau. Felly mae gynnon ni 1 a 48, mae gynnon ni 2 a 24, 3 a 16, 4 a 12 a 6 a 8. Rwan mae unrhyw un o'r parau yna yn lliosi i gwneud 48. Ond os ni ystyried un rhif o sgwâr, dwi'n mynd i anwybyddu 1 gan di meddwl am 1 ddim yn mynd i symleiddio achos da ni dal efo 48. Da ni dal yn mynd i gael 1 llosif o 48. Felly anwybyddu 1, unrhyw rhif sgwâr sydd yn fwy nag 1. Mae gynnon ni 16 a mae gynnon ni 4. Rwan mae yn haws pan da ni'n symleiddio syrdiau i feddwl am y rhif sgwâr mwyaf sy'n ffactor, felly dwi'n mynd i fynd am yr 16. Dwi'n mynd i splitio rhannu 48 fyny mewn i 3 llosif 16, felly mae ail istrad 48 yn gwneud ail istrad 16 llosif y 3. Mae hyn yn gwneud ail istrad 16 llosif a ail istrad 3, ac y rheswm pam da ni'n mynd am y rhif sgwâr ydy da ni'n gwybod beth di ail istrad, felly mae yn helpu ni symleiddio. Ail istrad 16 ydy 4. Mae ail istrad unrhyw rhif sgwâr yn mynd i rhoi cyfanrif i ni, a dyna beth da ni'n trio wneud i symleiddio. Felly mae ail istrad 48 wedi symleiddio yn mynd i fod yn 4 ail istrad 3. A mae hyn yn cyd-fynd gyda beth y cwestiwn yn gofyn. Mynegu ail istrad 48 yn y ffurf n ail istrad 3, ble mae n yn gyfanrif, a mae 4 yn gyfanrif. Rwan gan i jyst fynd nôl, dudwch gweld bod chi ddim wedi meddwl am 16 fel ffactor o 48 a di mynd am y 4. Dim ond i'n gallu dangos chi bod chi yn mynd i gyrraedd yr un lle yn diwedd, gawn ni gwneud y cwestiwn yma eto drwy defnyddio 4 ag 12 yn lle.
ail-isodd 48 yn hafel i ail-istredd 4 llosif 12. A da ni'n rhannu hynna fyny i ail-isodd 4 llosif a ail-isodd 12. Ail-isodd 4 yw 2, a mae gennym ni 2 llosif a ail-isodd 12. Ond os da ni edrych ar yr 12 ac ystyried ffactorau 12, mae gennym ni 1 ag 12, 2 a 6, 3 a 4. A mae gennym ni 4 yma sydd yn rhif sgwâr a sydd yn ffactor y 12. Mae hynny'n golygu fydden ni rannu fyny 12 mewn i rhif sgwâr eto. So fydden ni rannu o fyny mewn i ail-isodd 4 llosif y 3. Sydd felly'n golygu ail-isodd 4 llosif a ail-isodd 3, ac ail-isodd 4 yw 2, ac os da ni'n llosi'r 2 yna efo'r 2 oedd ar y cychwyn, mae hynna'n rhoi yr ateb gafon ni tro gyntaf rownd. Felly mae hynna'n dangos ffordd arall o gael yr ateb, ond os ydych chi cymharu y dulliau, mi newch chi weld dwi'n siŵr bod y dull gyntaf yn fwy syml ac effeithiol ac wedi cyrraedd yr ateb yn gynt. Felly mae yn helpu os ydych chi'n gallu meddwl am y rhif sgwâr mwyaf sy'n ffactor o rhif yn yr ail-istredd. Triswch yr hyfaliad x ail-isodd 12 yn hafel i 7 ail-isodd 3 tynnu ail-isodd 48, a da ni eisiau rhoi di'n ateb yn ei ffurf symla. Peth cyntaf dwi'n mynd i wneud felly ydy rhannu'r ddwy ochr gydag ail-isodd 12. Os da ni'n rhannu'r ochr chwith gyda ail-isodd 12, fysa hynna'n gadael x i ni, ac os da ni'n rhannu'r ochr 10 gyda ail-isodd 12, dwi'n mynd i sgwennu lawr fel ffracsiwn, mae hyn felly yn 7 ail-isodd 3 tynnu ail-isodd 48 i gyd di rhannu gydag ail-isodd 12. Felly dyna di'r ateb. Rwan, di hyn ddim ar ei ffurf symla. Rwan, bod gennych chi cyfrifiannell, da ni'n mynd i ystyried hyn fatha cwestiwn heb cyfrifiannell, mwyn bod yn dangos i'n camau, achos mae hynna yn gallu digwydd mewn arholiad. Bosib iawn gewch chi cwestiwn lle fydd yn gofyn i chi dangos bob cam o'ch cyfrifiad. Felly, da ni'n mynd i ystyried hyn yn gwestiwn di-gyfrifiannell. Gawn ni felly cysidro o rhan 1 o'r cwestiwn yma, da ni yn gwybod bod ail-isodd 48 yn 4 ail-isodd 3, felly fydden ni newid yr ail-isodd 48 i fod yn hynna. Rwan, yn yr enwadur mae gennym ni ail-isodd 12, fydden ni hefyd ystyried bod ail-isodd 12 yn 4 llosif y 3, so ail-isodd 4 llosif y 3 sydd yn gwneud 2 ail-isodd 3, felly dwi'n mynd i newid yr ail-isodd 12 yna i fod yn 2 ail-isodd 3 hefyd. Felly mae hyn yn gadael ffracsiwn lle mae bob term o fewn y ffracsiwn yn rhywbeth yn ynddo ail-isodd 3. Mae gennym ni ail-isodd 3 yn gyffredin felly yn yr enwadur a'r rhifiadur. Be fydden ni'n gwneud ydy rhannu y top a'r gwaelod, rhannu'r enwadur a'r rhifiadur gyda ail-isodd 3. Mi fysa hyn felly yn gadael 7 tynnu 4 yn y rhifiadur a 2 yn yr enwadur. Mae 7 tynnu 4 yn gyda'i 3, felly'r ateb terfynol di 3 dros 2, mae hynna ar ei ffurf symla, neu mi fedrwch chi sgwennu hyn fel 1.5 os dymunwch. Negwch yma gyda ni ffracsiwn yn y ffurf m tynnu ail-isodd 15, ble mae m yn gyfanrif. Ond gan i ystyried y ffracsiwn. Mae ffracsiwn ar ei ffurf symla os da chi di cymarebu'r enwadur. Be mae hyn yn golygu ydy bod chi'n cael gwared o unrhyw ail-isodd sydd yn yr enwadur. Rwan i wneud hyn, da ni am lliosi'r top a gwaelod, yr enwadur a'r rhifiadur gyda beth sydd ar y gwaelod, beth sydd yn yr enwadur, ond yn hytrach na rhoi plus ail-isodd 5, dwi'n rhoi minus ail-isodd 5. Felly da ni lliosi yr enwadur a'r rhifiadur gyda 2 ail-isodd 3 tynnu ail-isodd 5. Ac os na bod chi'n gweld pam, newch chi weld beth sy'n digwydd nes ymlaen. Mae hyn felly'n gadael yn y rhifiadur 11 ail-isodd 3 plus 2 ail-isodd 5 mewn 1 set o bracedi a 2 ail-isodd 3 tynnu ail-isodd 5 yn yr ail. Mae angen llosi bob dim yn yr un gyntaf gyda bob dim yn yr ail. Os da chi'n gallu gwneud hynna yn eich pen, yna gret, neu yn gweld be i wneud, yna gret. Os da chi ddim, does am byd yn bod o gwbl efo gwneud grid llosi ar yr ochr i weld yn union beth sydd angen wneud. Felly mae gennym ni 11 ail-isodd 3 llos adio 2 ail-isodd 5, a mae gennym ni 2 ail-isodd 3 a minus ail-isodd 5. Os da ni edrych yn y grid gyntaf mae gennym ni 11 llosi gyda ail-isodd 3, a mae gennym ni 2 llosi gyda ail-isodd 3.
Os da ni'n llosi hyn yn gyda fi gilydd, be fydden ni'n neud ydy edrych ar y cyfanrifau yn gyntaf. So mae gennym ni 2 llosif yn un, sydd yn gwneud 22, a wedyn mae gennym ni ail isod 3 llosif o ail isod 3 sydd yn gwneud ail isod 9. Mae 9 wrth gwrs yn rhif sgwar, ail isod 9 yw 3, felly fydden ni sgwennu 22 llosif o 3 sydd yn gwneud 66. Os o'n ni symud ar draws, mae gennym ni 2 llosif o ail isod 3, llosif o 2, llosif o ail isod 5, a nawn ni wneud un peth, nawn ni edrych ar y cyfanrifau, mae gennym ni 2 llosif o 2 sydd yn gwneud 4, a mae gennym ni ail isod 3 llosif o ail isod 5 sydd yn gwneud ail isod 15. Felly 4 ail isod 15. Symud i'r gwaelod, mae gennym ni 11 llosif o ail isod 3 llosif o minus ail isod 5, gan bod y 5 llosif o 3 yn gwneud 15, mae hyn yn gadael ni fo minus 11 ail isod 15. A wedyn yr un ola, mae gennym ni ail isod, minus ail isod 5 llosif o 2 llosif o ail isod 5. Mae ail isod 5 llosif o ail isod 5 yn ail isod 25. A mae ail isod 25 yn gwneud 5, a gan bod gennym ni minus 2 hefyd, minus 2 llosif o 5 yn gwneud minus 10. Felly i'r rhifiadur, mae hyn yn gadael 66 adio 4 ail isod 15, tynnu 11 ail isod 15, tynnu 10. Os gawn ni symud wan i edrych ar y enwadur, fedrwn ni'n neud yr union un peth a gwneud grid llosir ar ochr os na bod chi'n gweld be i neu. A mae gennym ni 2 ail isod 3 ag ail isod 5, a wedyn mae gennym ni 2 ail isod 3 minus ail isod 5. Os o'n ni edrych ar yr un gyntaf, mae gennym ni 2 llosif o ail isod 3, llosif o 2, llosif o ail isod 3. Edrych ar y cyfanrifau yn gyntaf, 2 llosif o 2 yn gwneud 4, ail isod 3 llosif o ail isod 3 yn gwneud ail isod 9. Ail isod 9 yn gwneud 3, felly mae gennym ni 4 llosif o 3 sydd yn gwneud 12. Symud ar draws, mae gennym ni 2 llosif o ail isod 3, llosif o ail isod 5. Ail isod 3 llosif o ail isod 5 yn gwneud ail isod 15, felly 2 ail isod 15. A wedyn edrych ar yr rhes gwaelod, mae gennym ni 2 llosif o ail isod 3, a da ni eisiau llosi hynna efo minus ail isod 5. Rwan, os ni'n edrych ar yr 2 ail isod, mae 3 llosif o 5 yn gwneud 15, felly yn y diwedd mae gennym ni minus 2 ail isod 15. A'n ola wedyn, minus ail isod 5 llosif o ail isod 5 yn gwneud minus ail isod 25, a mae hyn yn gwneud minus 5. Os o'n ni sgwennu hyn i lawr, mae hyn yn gwneud 12 adio 2 ail isod 15 tynnu 2 ail isod 15 tynnu 5. Yn edrych ar rhifiadur, mae hyn yn symleiddio, mae 66 tynnu 10 yn ei 56, a mae 4 ail isod 15 tynnu 11 ail isod 15 yn gwneud minus 7 ail isod 15. Ond os o'n ni edrych ar y enwadur, mae gynnon ni dal ail isradd yn yr enwadur, ond sbiwch beth sy'n digwydd, mae gynnoch chi plus 2 ail isod 15 a minus 2 ail isod 15, a mae hyn yn canslo allan, a dyna wneith ddigwydd bob tro efo'r math yma. Be mae yn gadael ydy 12 tynnu 5 sydd yn gwneud 7. Felly, da ni wedi cymarebu'r enwadur. Da ni wedi cael gwared o'r ail isradd yn yr enwadur. Weithiau dyna di diwedd y cwestiwn, ond tro yma mae gynnon ni 7 yn gyffredin yn y rhifiadur ac enwadur. Mae 56 rhannu fo 7 yn gwneud 8, a mae minus 7 ail isod 15 rhannu fo 7 yn gwneud minus 1 ail isod 15, ond da ni ddim yn boddon yn sgwennu lawr. Felly, ar ei ffurf symla, mae gynnon ni 8 tynnu ail isod 15. Ac ymuno i'r cwestiwn, mi oedd y cwestiwn yn dweud i ysgrifennu yn y ffurf m tynnu ail isod 15, lle mae m yn gyfanrif, mae 8 yn gyfanrif, a mae gynnon ni'r minus ail isod 15 ar ei ôl. Am y techneg mathemategol a ddefnyddio nhw'n rhan B yn cynnwys beth galwyd y cyfiau. Yna'n gosod y syniad o'r cyfiau mewn nifer o lefydd o faths. Yn y sefyllfa ni, beth ydyn wir yn edrych ar gyda cyfiau yw mae gennym unrhyw beth o'r ffurf a plus b. Yna ei gyfiau yw a minus b. A sut gweithio hyn ar gyfer y cwestiwn swrd yma?
Ac edrychwyd yr hyn o blaen yn y fideo Mehefin 2018 AS 11C1, wel, cwestiwn 1. Mae'r pwynt allweddol am hyn wedi ei gysylltu i'r gwahaniaeth rhwng dau sgwar sy'n troi lan yn aml. Lle beth golygu hyn yw ein bod yn trosglwyddo gwrthrych sydd â thermau fel y mae a diweddu â thermau wedi ei sgwario. Lle pan ydyn yn trin y syrdiau, rydyn yn cael gwared o walusraddau sy'n golygu bod yn cael gwared o syrdiau sy'n meddwl eu bod yn gallu newid enwediron yn ffracsiynau i fod mewn ffurf heb syrd. Yn edrych yn mynd i bwnc maths bellach, mae un a falle bydden dod lan i chi yn eich astudiaethau pellach yn y prifysgol. Pe bai chi'n gwneud maths bellach a'i beidio, a'r pwnc hynny yw rifau cymhlyg, sy'n rifau o'r ffurf a plus b i dot, a chaiff i dot ei ddiffinio fel yr ailusradd o -1, sydd ddim yn gwneud synwyr yn ei system rifau arferol, ond mae'n estyniad o'n system rifau. A mae'n hanfodol ar gyfer lot o fathemateg yn ogystal â sefyllfaoedd mewn ffiseg a phethau eraill hefyd. Yn aml, os hoffwn symud y mynegiad sydd ar ei dot yma ynddynt, yn y dynyddion y cyfiau cymhlyg, lle byddai jyst yn pwyntio fy mas, a yn y sefyllfa yma, y cyfiau cymhlyg o a plus b i dot yw a minus b i dot. Ac yna, defnyddio y gwahaniaeth rhwng dau sgwar. Ac yn defnyddio y gwahaniaeth rhwng dau sgwar, os osyn y rif cymhlyg gyda'i gyfiau cymhlyg, yna cawn a sgwar minus b i dot i gyd wedi esgwario, a ddaw hyn i fod yn a sgwar minus b sgwar i dot sgwar, oherwydd caiff y ddau darn yn ymbricedi ei sgwario. O'r diffiniad o i dot o fod yr ailusradd o -1, os sgwarion y ddau ochr o hwnna, dweud hyn wrthom fod i dot sgwar yn haflu -1. A felly daw y lluosum yma i fod yn a sgwar. Minus b sgwar lluosi am -1 sy'n rhoi plus b sgwar. Gallwn hefyd meddwl am gyfiau mewn vectorau. Felly os oes gennym y vector a b, sy'n hafal i a i dot adio b j. Y tro yma, i dot a j yw'r cyfeiriadau yma. Yna y cyfiau o hwnna yw a minus b. Neu a i dot minus b j. Sy'n gwneud synwyr os ydyn yn ei gysylltu i'r diffiniadau blaenorol. Beth digwyddodd fan hyn yw os adion y ddau vector yma, felly os adion a b i a minus b, mae hyn yn rhoi i ni 2a0. Ac os tynnwn un i ffwrdd o'r llall, felly a b minus a minus b, mae'n rhoi i ni 0, 2b. Felly yn hermau'r vectorau yna, beth sy'n digwydd yw os dechreuwn fan hyn er enghraifft, felly yn y swotyn yma, lle dweud mae hynny yw'r vector a b. Lle beth golygu hyn ein bod wedi mynd ar hyd a yn y cyfeiriad yna, yn y cyfeiriad i dot, a b yn y cyfeiriad j. Felly os ydyn nawr yn ychwanegu'r a b, byddwn ni jyst yn labelu fe, felly a minus b, felly golygu hyn ein bod yn mynd nôl lawr fel hyn. A felly'n digon siŵr gallwn weld ein bod wedi mynd i lawr gan b y tro yma, a wedi mynd ar draws yn y cyfeiriad i dot gan a. Golygu hyn fod y canlyniad o adio y ddau o'r factorau yma yn 2a0. Wel, y vector 2a yn y cyfeiriad i dot a 0 yn y cyfeiriad arall. A gallwch cael tro ar arlunio diagram debyg ar gyfer y tynnu i ffwrdd fan hyn. Nawr bydd yr ran nesaf yn cael edrych ar ddiffeiri o egwyddorion sylfaenol o achos penodol, lle mae'r syniad o'r cyfiau yn hanfodol ar gyfer ei weithio allan.
Edrycha ar y ffaith o'r rheol o os yw y yn haflu x i'r n, yn yma dy dx yn nx i'r pŵer n minus 1. Rydych wedi profi hwn o egwyddorion sylfaenol ar gyfer gwerthoedd cyfanrifol bach positif o n, ond gofynnwyd i chi ei dderbyn ar gyfer gwerthoedd arall o n, megis rifau negatif, ffracsiynau ac yn y blaen. Felly caiff yr anesaf edrych ar y lles lle mae n yn cyfanrif positif. Felly cael edrych ar un lles penodol lle mae y yn hafal i'r ail isradd o x. Y cam cyntaf yw hwn, os ydych chi'n mynd i ddefnyddio y real index, yw mae rhaid i ni ei newid i x i'r hanner. A wedyn gallwn ddweud bod dx yn haflu hanner x i'r pŵer minus hanner. Gwydom yr ateb oherwydd gwydom y reol yna. Os ydyn ni'n mynd i wneud o egwyddorion sylfaenol, mae rhaid i ni dweud fod dx yw'r terfan wrth i h tueddu i 0 o f o x adio h, tynnu i ffwrdd f o x i gyd dros h. Felly hwnna yn yr achos yma yw y terfan, felly f of x plus h, bydd hynny yr ylystradd o x plus h, a f of x yw'r ylystradd o x, ac yn arannu â h. I ddechrau, pan yn edrych ar hwn, falle byddwch yn meddwl wel beth gallwn gwneud. Pan ddifferwn x sgwâr i ddechrau, felly hyn oedd siŵr o fod yr un cyntaf edrychwch chi ar, a pan ddifferwn x i'r n, bydd gwneithom, dim ond yn gynharach, y reswm fe wnaethom nhw gweithio allan yn neis yw oherwydd roedd pethau wedi canslo'n neis ac yn rwydd. A reswm am hynny oedd oherwydd oeddwn yn gallu ehangu precedi yn defnyddio yr ehangiad o bŵer 2 o tygau, ac wrth i'r pŵer o x fynd yn fwy, defnyddiwch y theorem binomial. Yn y lles yma, nid yn amlwg yn sydd beth yw'n wneud. Felly beth ydw am awgrymu myneiliad yw eich bod yn rewi y fideo a chael edrych ar hyn. A falle byddai'n barod wedi dod i'ch sylw o beth yw'n wneud, ond mae'n y sefyllfaoedd lle rydych yn gwybod beth yw'n wneud gyda'r fath yma o fynegiadau. Felly rewch y fideo a chewch feddwl. Iawn, oeddech wedi cael yr ateb, felly os oeddech pan caiff ei ddangos nawr, fi'n siŵr byddech yn meddwl wrth gwrs. Felly, defnyddio'n beth galwyd y cyfiau, felly os lluoson hwn gan yr ail isradd o x plus h yn adio yr ail isradd o x, ac wrth gwrs gyda ffracsiynau mae rhaid gwneud yr un peth i'r gwaelod a beth ydych yn gwneud i'r top. Yna, daw y ran yma i fod y terfan wrth i h tueddu tuag at 0. Mae gennym y gwahaniaeth rhwng 2 sgwâr fan hyn. Felly mae gennym a minus b llosio a plus p. Felly beth cawn yw a sgwâr. Yr ail isradd o x plus h wedi ei sgwario o x plus h. Byddwn ni roi mewn brecedi fel ei fod yn glerach i weld. Yr ail isradd o x sgwâr yw wrth gwrs x, felly mae hynny'n tynnu ffwrdd x. Ac ar y gwaelod, rydyn dim ond yn llosi rhain, felly mae gennym h llosio ail isradd o x plus h plus ail isradd o x. Felly nawr, daw y top yma, felly iawn, i fod yn h, felly x plus h minus x yn dim ond yn h, a felly bydd hynny'n canslo, felly ac ar ôl yw y h's yma sy'n canslo allan. Felly ar ôl beth sydd gennym yw y terfan wrth i h tueddu tuag at 0 o 1 dros ylysodd o x plus h plus ylysodd o x. A wrth i h tueddu at 0, felly pan daw h i fod yn 0, golygu hyn bod gennym 1 dros ylysodd x, felly adio ylysodd x. Felly mae hynny'n 2 lot o ylysodd o x. Mae hynny'n wedyn yn hanner x i'r minus hanner.
sy'n edrych lot fel beth oedd yn am gael. Felly, rwy'n hoff o'r canlyniad yma, a mae fod yn brydferth. Credif ei fod yn mor glyfar bod y syniad cyfieuau yma'n dod nôl i mewn eto. Byddwch wedi dod ar draws hyn yn barod, o bosib yn dibynnu ar ba tygau gwneithoch, a falle byddwch wedi, ond falle byddwch wedi ei weld yn mathematig ychwanegol, yn bendant byddwch wedi ei weld ar ddechrau mathematig lefel A. Os ydych wedi edrych ar fas bellach, byddwch wedi gweld y syniad o gyfiau yn rhifau cymhlyg, a dyma ef mewn cyd-destun gwahanol. A felly mae hyn i gyd yn dod allan.